Unakoti hangkor khopjak Papiachorani Raitwisa Village Committee ni Tipra Mothani lukurok press meet khlaiwi saka, Patal Kwina maaf ma sanai Bubagrano hinwi kok saka Kumarghat ni Block President Shanti Debbarma. Andolon choli nai. Choli nai, choli nai. Andolon choli nai. Choli nai, choli nai. Murdabad, murdabad. Patal Kanya nwng bugrani thani aro thangwi nakar ma sannai. Ma sannai, ma sannai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live. Jore puila chini media takhuk songno. Chwng tini bigoto 16 tarigo je incident ba ekta gotona wngmani, tini bai khe tini 18 tarik, 3 din tongkha. Chwng kaisa kha dumani, chwng press meet ma khaikha. Oro chini o amchai hinkhe 50 no CAA lagu nei hoga. Tar mane chini successful chwng wngwi tongo, chwng Bubagrani logi. Tini ideology tamo Bubagrani Greater Tipraland, chwng Tiprasano mwthangnani bagwi. A bagwi se bo tini aswk step nai tongo bo. Thansa wngbaidi, thansa wngbaidi. Oro bo TPF tamo wngkha oro. Bubagra katori kabui sori sori hwnma jaga dakka mukhi. A dakka mukhi wngnai borokno chwng immediately arrest naio. Ebong bo bokhorok siljagwi Maharaj ni bwskango botok kolok khe bo ma khulumnai. Haikhe chwng Tipra Mothani borok chwng bono yakaya. TPF madam, nwng sabdan. Nini o Tipra hao nini tu, nini o nature, nini o bebahar, nwng aste aste ni wansuk di madam. Tipra basi tabo chwng murkho liya aswk. Chini educated bo bangkha, sinai nungnai bo bangkha. Nini bason baji bai chwng nini bulabo phainai jai ja chwng. Oro ang kisa kisa Hindi ma nakar jadi, tangwi chini uddog, je chini bwkha kham tongmani, Bubagrano bo buptwi borok amunsu, buptwi borok baba khe dagal khe sara chini Tiprani baire borok rok Bangladesh tongnai wngthok chini baire jara chai chakri khai tongno jotono mukhani mukti kwlaijak. Khoma sanya khe boni porinam kintu nwng nije pho samlai paimaya wngnai. Nwng Khumulwngo just match keha kathi bai tini nukhungo hor nangriha, abo horno nwng daphri phaiye mwthwi phaidi. Nwng khaiye thango bai yoknai ya, nwng sa ang yokmainai kintu nini tre sango pangoro yok thangmani kuno somoi lama maya. Nwng to yokmaya, yokmaya. Aini 50 nwng Pabiachora pho, nwng TPF ni organization khini hiye pho jibono kolpona pho ta khidi. Abo chwng kora babe husiar.